Biamole? Kabisa? Abana isikobale. Aya, entegete itangani mbakire biamono ekiananyore mule odari. Kiana chananyoranga sublocation mere moina alia. Yendega yenda alia. Mheshimiwa, this is very good. And my team core office, I'm happy you have organized this exercise very well. No answer, I can honor say Gusiengima, SAT Ward 45. Again, we are covering a ward here. Ne P, SAT Ward Chums. Actually, I can na form. Leo naye nalete form nyingi ikialima yenye wodi kuruga mpaka Mansai mwini naende kabwa taralia umachoke maati na bange mule nyasaye kawanjaka ntogenda tokora tuwa nese itorole ko sento nyolo mane wodi noti wodi chili kibagango na mbone nalengerelinga tinko manya abantu bande barago I get out and get a sublocation. If I get a sublocation, yabo, I know a rich report. I think the Yanda Volia. Moriburuga, Muguri talk and Pocamaram. Little organization in the ring. Yambi, Yatat. Rochi has a chin kepi. Trabasaquena, let's say. Ese basari nechi chirwisatu chinkepi abana mbororo chintakana abayibuli babanzu batayo mbaro bwatu bwibulyo yomo ndegete kwegena kero monto ngonyora reform lakini kikwanyora reform tairas mango nyora basari maite ni ndo ras mango ande mnabire abande mbaro bakungaineri batari no na bakiye kura be wodie osela bere Karajura chia lengo kaimoko kando gaka mageni. Osena ende mna njobono asiu mna njobono MCA obas charge. Ese njuka tawairi bana ngabakuri koruganga kawaira charge. Na ndojo walije basa ni marakabe. Ya. Banyo wale te kura bas charge. Ko gendororo. Waiwe form. Osena mere. Onye Felix Obugole abantu korubuge tutu akaleta abali babo kitutu bachege bali bagitege banyolega ntoli ko chiwanja muntu agete kura ewodi ngao anyole basari se wodi le ngao ewana ine iko bali mule gaiga mwagete iswe wodi tibese kile wodi ikera kile wodi na nyeri chimilioni sana Chilesa kia form 1 abana ba form 1 ko batore biko mweli w'umutsinyo abali bako genda vocational training center na barabo uko batore ibo chimiro ni sano nekie wodi enji ko genda wodi kere wodi ne bwate sano ebi yakabe lero talisias davente enacha korora chinga kinjoro cyokolema Chiro chiro suneka ne chokogesa. Muwanja lero tusuneke amangana ya masomo. Tusuneka masomo abana basomo ikera bana aba mba kuli siasa kurujano walika December. Tuiwana ile. Bana ka muweta maliogia mangi. Yatige. Mheshimiwa Inogaiga Felix na mugoli na my brother tinda koroma ko mangi. Ai bajite kona getega tato soke pugo muwanjo mwana bintu ko nerega ekia grave ende teyo gamba tem Felix na gende se president kama runse agendo so de mwe sa konyora president kumda genda diyo mugamba nongo akoye gentu ke kibes ababagocha barosi budget yo kwenda na chibese ito kwenda merero igo
Mheshimiwa Felix amapi omaito byanga Felix aro mukiri oyo wena go era tani moche ya na mo de grau ko ama ni ai kira kirte omaito kira ma jo ko na kirta mange ga manyange ndibela aradia entande ngono monto mongwanale mo wanje to gendere leo colegas na yara gendere lero ga bugirango kando ne jibasari to kainana lero naende na to koron chipara shons chichi koroswo atari ewodia moticho buikanga getenga tabaka nereye yende naende echiri sanemo chiwodi sanemo echi shons lero kolonchinde chipara nanko rugango swande moticho karakter kininganyete ndore impara kike wansira gaiga sada chipara chonsi pi setu wodi 45 chikolekane abantu batumye chipara echo koire ndagira echiro abantu batumye chipara echo kirarabya ya gitari mu wanje boyo abana bakirege nduke esukuru igendo kende Mubranaro wepi byokwanga my brother ambia mono chama ndaye dote mai esu kunjam tugaonjo kanana ekalkonjo kanana injetiko deima bantu njube getigete obunongo limumongo una injete getigete manyabna abantu abali engoche ga yabu giyo musiki abantu bali baranga abakora bacha kaki takiro moto manyanga abantu baagete kura nerves 270 bali baakire to mheshimiwa macho wakamwakira 80 bali baakire to mheshimiwa Mason 1030 nga banda bonsi to kwa bekamo onyari ko bawo bosi osegento ke bakke bali babo ikera bakanya sanjira mo do you wanna lakini era onde no mugamo no ino inte no so akire kinyo Aku monta de tinja ko girango, yani bono aje tingo cha ko girango. Kaki aje tingo cha ko girango na inda gen. Ko giranga semua ngakite prayons. Ondo bese okanya na tingo ande tayo ninjo mugama na bisi. Mpaka ekana ko lege pidikiane mugama no nikagocha tomweliba. Mu wanje boy. Egento kende narangelia I called for the chiefs. Chiefs came 300 of them to my place. We were discussing about the mosquito net distribution. Hence, ekeroli toko gamba igura mangana net distribution ukagamba amangana ye basari. Chief n'abantu amwimu sana. Ebwekeno n'abasikali bayitogaye. Mbaba be nababo keep security. Chief cheto na chima ete no aleke yo no murate ngana bakora bale mbaro bakke no anyina ase echire no no le balmetai aboko nyo amonto onde mo bekaroro lakini chief echi na abantu bandi ba CHP no mheshimiwa ino ngatema iga genda monge ikera litangani twale ngikuruti basari okenga njege tiga motangani okenga fast come what sawa moto mutanga no yitangani mutanga kitali mutaka kago jobanga wewe basari era ndi twatanga bakigenda mutugiri emechiali abana mbaroro batagende school tubanyore nga egente kiyoka kiagelere chief cyari kirwa marube nanko butukire kakinga kitorera nensangani none mwangete Simba none serikali kiangete Simba mu wanje nenda abantu abataka ekera bagirangaba ba akirite yudie mwagirite yudie kura mwagirite yudie kura mba gotiga abana inji ba benefits kuri serikali ye county ekiyoka eyetira bange Simba no mube
Simba angire ko bakitenda bagoli nkindo mobe egendo yokando mobe nangire ko bayetenda bakole nande kana abaire bakore gasiembe okasitayo nande bagani timbakana to akanembeo baki bangu akanembeo kingole twese nyabana ebasa iko abantu ame tingo chikolingene mai mwangete lichi kolirigo tutendeleze mwangete liva gali abene lazima bakore gas amasomo epara chinyagitari kwanza chinyagitari mumroyo inoga lero muwaziri otendelete amangana chinyagitari chance miaki etano ekoera ntoro nara yeikiri ere na Felix ntoro nara yeikiri chinyagitari yaralia Etago nabo igo Nyamarambe ngao chilese kyarusibwa kikairu ugembo kikairu Nyamaji ekero Nyamarambe ya enkorosiwa ugembo nkorosi yale ya chilese kyabege tugali 48 million korosi Nyamarambe yabeire equipment chokanko limbe ke Nyamarambe ekoligas yasaye kawanje nande ndikichilese mbeke Etago gaiga enyagitari moyo ugembo enyagitari tiyo baada ya KTRH enyagitari endene nepi no ugembo afadhali Etago na Etago koraba roiroro afadhali Etago ne ndabwere ne bwate ekibuilding ne chinkorochire ere better than ugembo abantu bami propaganda nchire kigendrete kitako konyi kendo kelimo yake na siasa mbaya maisha mbaya inova grango mo basa kuwanja siasa mbaya ondegwensi ne bali nje kanche batenganje tuketengo kora bibere bitatu oseni mo bate kuro mo kweli taje engatieche serikali erebobe pesa nchio nzee tikatubwaterane torolenga kitoko susiye Abagirango tuiwanai igo lero ndayide mbasaba bali mwensi mwaje ko ikibasa reform zigaye kaba jeni to basa kugolia form ikara ko kugolia form na boto ko nyitika na ndege ko nyebugui onye toto eti information iriyeke maene era ndi mpaka na ndege school ngwa katole esi tomanyenga ki omwana oyinga kiyale na akanite school fees yakora yego seyaya yendo kyo mwana onde wensi inumumanye tebina ndomwachiri wisana ta ntokonyara kumokonya wetera mwensi ino wetere administrator yana wetere chief ya ino no eba very threatened chief nara gabo chief bono chief kurubagoswa chief muwa colleagues muwa je colleagues kusina abana bai ba colleagues na o ba kunyara wakora na Simba bono nye ba wakora na Simba ingo bara kolene ba wakora na MCA ba wakora na mujumbe na ba wakora neno no MCA lakini bintongiro rasma tokole inche nechi chief na abaskari na abananchi na lituragendere kugendera serikali yetu mutu munganjira abantu baminto ngodi sublocation ke tobwa amakara abantu amakara kaibali sublocation ya makara ndiamono boige sublocation ya boige that's very good sublocation ya Kiawani Bayo na bakebali Botaboli sublocation ya Botaboli Ninu mwenga na wandu wako rusawa Vincent na Felix na Nyamondo kaibali eno alinu mwacha Monianku sublocation ya Monianku
Enaba kebali. Nitaite basari. It's too far. Lakini I hope na kikena ingo tema. I hope na abantu basi HP na chief mbato konyete goto nyolra abantu kuruoro. Igenge ntaita abantu aminto ngora mwewe basari mwecholi chibagi chiri mwateba mwewe tebanga nto abana chibagi school. Mwewe tegende chibagi abana be school. Na baraba ko igobe ba kwanta na ni chibuni chichali ni mfu. Abana toro sabana mbogo bole ngendo ke. Omo grave nga chibuni ni ndio. Ebuni nera kwa na ba bole. Kono ga kinga omo bepi na lenje ya Simba koboro. Aya, oje ba kuange ya Simba. Barabule serikali ene. Ba kwanta ni chibagi ba bana. Ganya go timotu gaiga. Nalima hoja kumanya nga Simba ne Simba na tegre nkwenda lebyane byonsi bicha sabantu bane bagusi omutaka negente kebe onyento kuburwani anyo mutaka nto kuburwani tole mete egisa kwegego na inje tingo nyara wakiruma tiritiri na muntu ndebwensi abantu aminto Rakyo so wanja kweno chinet ntuwa bwenda kwanana wanzira lero chinet chimunganchere batebe tentranyore balance nere tigarete kirumuchi na yane chichifu echi siye chipia aba na uba aunjo kanara kugada data ntuwa teba kirumuchi okonyora chinet isa raki kuwa nyolere net no kuwa nyolere isa tobeka ya mumugondo bantu mbali bamugate tabine Okonyora kwanyebeka mugondo manyanya nete nebwate elyogo niligo tange ubu okonyebeka mugondo embrake gotwa eyogo lina liwochi kolia otware cancer bos ige enete gasiane utanga chiumbu bolere no ene yago tiri nebwate nyisande ndiwana ndaba ndwame Chimwe chinaje tuzato kurwa gati gokurara rara nsiage toke enet chinete chikwana ndo otherwise those many remarks leadership I'm grateful mbia mono na arorenga aiga moro organize nechiwodi chine chonsi I hope nga they be organized na more organized kifomo ichira nigo mwicholi mwirani moto the right information Korosa injebuye kanko gendande through kre word ndole ngikegenda mo wanja boy para naende ngokura ndaite nkole ngotebaiga abantu amin muri tayari mutara nje muleke maana aya oje tomotara nje oje tomotara hamo tigatokolega se amo tokonye bali batande getese linyoro torenga kokanda mutimoto abansi ya saba siseni mpaka ekero chifom ndaite kote yabaiga round ndurigo chikoena na cheki ya moji school kiru mwana akonyole cheki yae ande kotoka kotoka cheki yeje oja kurangiri mwensi piga iga tubaere getiga iga mugende ne cheki onyere school tuwana ine bon biamono nyasaye abe na inwe thank you asante yeye mo ikrese amangana ya omwana as long as you have a birth certificate tuwana ine a birth certificate mwana ka akonyoranya idile kolki teyo igo ayindi last meso amerika irira ya a birth certificate to sabe bueno story ya to tirega ka como nganje nyo ko tuoni chi ya naba tule aya tuwana sege peace imetina ntubaka nteres
supplementary chile swanya walete tu abigete chinga lakini chile sikeno choro. I hope mwaziri umuntu oterete kwanza CGP no mugango yoino tegera CGPs mwenzi naendeka ukwana kwa maana anki CGP ebintu mbirito yatina ne serikali nene chibagi chisini tugende kwa abantu baba CGP narenga nitukole exercise nada yutanganya wiki yetukora mangane bursary karangu singima no my name is H.E na kutoka kule kwenu. I want to do it next week. Naende tukikora at the sub county level. Ekegana abandi muri CGP kubata 2,900. Etuwo tabokora omwega bo CGP at the sub county level. Na gati tago tubarangiriga turangiria abantu probably wiki egoti. Wanye soda ke gutuka tunyu naende tubateri ndasi mogo kwa. Tuiwana ibosie CGP be prepared. Yasai kawa anje wiki egocha nko ba atuli kibali chenyo.